Beragam cara masyarakat untuk memperingati Tahun Baru Islam atau 1 Muharram 1444 Hijriah yang dikaitkan dengan kebudayaan daerah masing-masing. Di Pangkal Pinang, Kepulauan Bangka Belitung, masyarakat Kampung Opas memperingati 1 Muharram dengan budaya nganggung atau makan bersama dalam satu dulang di Masjid Asy-Syukur. Sebelum acara nganggung biasanya terlebih dahulu diisi dengan ceramah. Selain untuk memperingati 1 Muharram 1444 Hijriah ini, nganggung juga dilakukan sebagai pengikat ukhuwah Islamiyah atau silaturahmi antar warga. Kepada Bapak, satu kehormatan saya diberikan panggung kehormatan sama teman-teman saudara muslim di Pangkal Pinang dan di Masjid Asy-Syukur ini. Masya Allah, Muharram itu menjadi anda terhormat, dan anda terhormat itu ketika jauh dari pada yang haram, dan yang berkah, yang halal itu menjanjikan persaudaraan, menjanjikan keutuhan. Makanya Muharram dengan nganggung ini saya speechless terus terang. Jadi selasa di budaya-budaya kerajaan, kesultanan dulu gitu ya, makan bareng, dan itu yang akan meretakkan hati, menjalin dan juga meretas persaudaraan semakin kuat. Itulah yang diperlukan saat ini. Kita satu sama lain jangan jaga jarak dari banyak prasangka dan kecurigaan, dan dekatnya dengan apa? Dengan nganggu. Saya mewakili DKM Masjid Asy-Syukur Opak Indah, Pangkal Pinang. Dengan ini mengucapkan selamat tahun baru Hijriah, 1 Muharram 1444 Hijriah, di mana pada saat ini kita adalah merayakan bersama dengan keluarga dan bersama keluarga masyarakat yang ada di Opas Indah dan sekitarnya. Kemudian dengan seperti biasa kita mengadakan adat menganggung untuk meningkatkan ukhuwah Islamiyah dan meningkatkan tali silaturahmi supaya kita bisa hijrah sebagaimana hijrah yang sebenarnya. Yang mana pada 1 Muharram ini adalah tahun baru Islam yang harus kita peringati sebelum tahun baru Masehi. Selain peringatan Muharram, budaya nganggung ini juga biasanya dilakukan saat hari-hari besar umat Islam lainnya dan juga upacara adat di Kepulauan Bangka Belitung. Duraka Prasetyo, Kompas TV, Pangkal Pinang, Kepulauan Bangka Belitung.